Assalamualaikum dan salam sejahtera semua pelajar. Apa kabar semuanya? Diharap semuanya sehat walafiat dan baik-baik saja. Hari ini kita akan sambung sesi pembelajaran kita dalam channel Bedah Coding Sains Komputer dalam siri yang ke-7. Kita masih lagi membincangkan berkenaan dengan text formatting di HTML. Untuk kali ini kita akan membincangkan bagaimana penggunaan superscript, subscript. Oke, sub dan sub. Tag untuk membuat pangkat di HTML adalah tag sub dan sub. Sub adalah untuk membuat pangkat ke atas. Maksudnya tulisan itu akan naik ke atas. Kalau sub bertujuan untuk membuat pangkat di bawah, maksudnya tulisan itu akan turun. Lihat contoh coding yang pertama. Kita lihat coding seperti ini. Jadi seperti biasa kita blokkan dulu. Oke. HTML dibuka, HTML ditutup. Kita lihat pada body yang dibuka dan body yang ditutup. Nampak di sini ada paragraf. Paragraf dibuka dan paragraf ditutup. Ini teks biasa. Bila kita jumpa sub dibuka dan sub ditutup, akan berlaku perubahan pada teks ini. Oke. Tunggu dulu, apakah perubahannya? Kita teruskan baca. Ini adalah paragraf yang kedua dan ini adalah dia punya blok, penutupnya ini. Jadi contoh 10. Oke, jumpa sub, maksudnya pangkat ke bawah. Nomor 2 akan turun ke bawah. Oke, kita lihat output daripada program ini. Oke, ini adalah output. Turun ke bawah, subscript. Ini terhasil daripada arahan siapa? Arahannya ini. Sub ini membuktikan bahwa teks yang ada di dalam blok dia ini akan turun ke bawah seperti dalam output ini. Contoh ini 10. Oke, contoh ini 10 yang ini. Oke, jumpa sub. Oke, dibuka ditutup. Maksudnya 2 ini berpotensi untuk turun. Nah, ini nampak 2 sudah turun. Jadi nomor 2 akan turun ke bawah, akan ditulis seperti ini. Oke, jadi pelajar kena paham ya. Sub maksudnya subscript. Segala apa yang berada dalam sub ini dia akan turun ke bawah. Seterusnya kita akan lihat contoh yang kedua. Contoh yang kedua kita ada sub. Nama panjangnya superscript, sub ya. Oke, kita lihat dulu HTML ini dibuka dan ditutup. Body dibuka dan ditutup. Oke, lepas itu dalam body ini kita ada paragraf yang dibuka dan ini adalah paragraf yang ditutup. Kita akan ambil perhatian kepada subnya, superscript. Ini adalah sub, dibuka dan ditutup. Maksudnya ini naik ke atas, ini akan ke atas lah. Oke, nanti kita lihat dia punya output seterusnya. Kita pahami dahulu atur cara ini. Oke, lepas itu paragraf ini dibuka, paragraf ini ditutup. Contoh lain 10, superscript dibuka dan ditutup. Ini 2. Oke, nomor 2 akan naik ke atas. Apakah output daripada atur cara ini? Oke, ini adalah naik ke atas teksnya. Naik ke atas ini adalah hasil daripada arahan tag ini. Seterusnya contoh lain 10. Ini contoh lain 10. Nah, ada tag sub di sini, dibuka dan ditutup. Maka nilai 2 ini akan berada di atas. Oke, yang lain tuh seperti biasa. Kita lihat latihan coding yang lengkap. Oke, HTML dibuka, HTML ditutup. Head dibuka, dia mesti ditutup. Title dibuka, dia mesti ditutup. Dan kita fokus kepada apa yang berada di dalam body. Body dibuka dan body ditutup. Oke, di sini kita jumpa H1. H1 ini kamu sudah tahu ya. Saya tidak perlu tekankan lagi. Dan kita lihat paragraf ini. Paragraf yang dibuka dan kita lihat pasangan dia paragraf yang ditutup yang ini. Jadi apa yang berlaku di dalam paragraf ini? Nah, kita jumpa sub sini. Sub dibuka, sub ditutup. Maksud sub ini apa? Adalah membalikkan nilai yang ada di dalam blok D ini akan naik atas. Oke, lepas itu kita jumpa lagi. Di mana I, kita sudah bincang tentang I. I ini adalah italic. Maksudnya tulisan yang condong ataupun miring untuk S. Lepas itu kita jumpa lagi sub. Oke, jadi ini adalah tulisan yang turun ke bawah. Jadi apakah output daripada atur cara ini?
Nah, mari kita lihat output dia. Membuat pangkat di HTML. Ini hasil daripada heading 1 dibuka dan heading 1 ditutup. Lepas itu, rumus luas persegi adalah S2. Nampak? 2 ini adalah hasil daripada sub ini. Oke, lepas itu di mana? Nah, nampak nih ada italic S. Jadi S di sini bertukar jadi condong ataupun miring. Oke, lepas itu adalah sisi dari persegi. Nah, ini seperti biasa, tulis begitu saja. Lalu O. O adalah O ini. Nah, sub ini adalah menyebabkan 2 ini turun bawah. Nah, inilah hasilnya. Oke, dan seterusnya teks biasa. Diharap semua pelajar paham bagaimana kita menggunakan superscript dan subscript ini di dalam penulisan coding HTML. Itu saja untuk seri ini. Teruskan mengikuti siri-siri yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye semua.